Jesu minin chibai kan bol uve, nabonchauvin. James bung 2 chang 26 isim le, Lhagao bei a tahsa athisa ahi banga chu, natoh bei hi athisa ahi dan imu uvin. Kum tampi Christian hitauvin, Bible jong athusim bouvin ikihil un, anatoh a vetsah ding imacha um jipon, mi thusim bou isei uvin, eiho la testimony neilouvin pulpit tamtah a thu isei uvin. Ahile, sei ding jong inei pouvin, vetsah ding jong inei pouvin, Lhagao bei a tahsa athisa ahi banga chu Christian kihi a ahivanga natoh bei Christian hi ini tam maman. Lhagao huhhingna tampi jong ibol thei pon. Chuteng le Lhagao huhdoh jong hi mi tam jong ana hi pon. Pulpit a kisei hen lang hile, nelse behseh intin, ken jong kana pui ho, kana tilkhou ho hi, hoilai lai ham khat a amasan kana pui lelen, love song sa ho, chuteng le Pathen a ana kimang khalou ho ahung pengthah phat in, kana pui le ahile, lasa dinga kapui, devotion khat ham khat chu kaga pe ahile, ama jong athusei kit kajah phat in speaker in akisei in. Ahile hiche jong hi kum 3 kum 4 jouva ama thusei kangai kit ahile, kajah acha in, kapao ngam tapon. Crusader kahi, hiche chunga chu amasapen kahi ti jong asei uvin. Akhonei te kadoh le la ama speaker ahipon, kei joh chu speaker kahi kit in. Hitobang thusei hi atam tan inam sunga hin, jachat aum behseh in. Pulpit a hin jou le nal isei uvin, itoh lou pou ibol uvin. Ahilou le min alainatna thei thei ding isei uvin. Teng le totna pou ibol uvin, thutah isei pouvin. Ini kilhem behseh uvin le, tuchung Lhagao thuphon hi ipom thei lou ahi. Diam kasei hi. Hijeh a hi Lhagao dihtah hung phat na hi, tuna ini kilhep lhep jeh uva hi tahsan thei lou ta. Hiche hi thumakai tobang neokhat kaga sei ahin, ana gel beu hitin, eiho jong ihin dan u, inam, i Pathen na itoh dan u, ana ve phakit ute ti hi kaga sei ahin tin. Tunia hi Pathen thu a phat chomkhat na kihoulimna ding uva hin, Matthew bung 21, chang 28 a pat in 31 chan hin sim inge. Kasim sungin Jesu minin ding leu hen phan tina. Ini tonau na sot thim tan, Pathen jana in. Keiman hin sim jing katin, kamit jong hat behseh pon. Ahivangin iti na ngaito uvem, mi koiham khat in chapa ni anei jin, ama khat henga achen, ajah a, Chapa, tunin lengpi leiya konin lang na gatong in, ati. Aman, Kanom poi, che ponge, tin adonbut in, ahivangin khonungin lung ahei in ache tan ahi. Chuin khat joh henga achen ajah a, chutobang ma chun agasei in ahi. Aman, Pa, che nange, tin adonbut in, che la ache pon, ache tapon ahi. Hiche teni chu koi joh chu apa lunga chon ham, atile amahon amasa joh chu atiuvin ahi. Chuin Jesun ajah uva, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho sanga kaidong ho le noti ho Pathen gamsunga lut masapen ding ahiuve. Lut masa jo ding ahiuve. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Natou kit taute, Jesu minin. Pathen thu a galut masangin kalungdonna hin seipeh inge katin. Pathen Lhagao thuphon hi Bible a kona jong kholchen lou, amuna jong hunga het ding jong gol lou, dem dem jing, amuna jong muchen ding gol lou. Ahile hiche ho thusei tahsan ho hi kalungdon na ahi. Adem ho thusei tahsan son ho hi kalungdon na khat ahi. Phuchen lou, chuteng le, ipi ham mu jong muchen lou, gal a pat na mo sei sei ho, asei ho, ana tahsan ho loi hi kalungdon na vannoi a, akhat na ahi. Ajeh chu ahet lou, asei u, pom ho hi kalungdon na len pen khat chu ahin. Miching kiti ho, Pathen thu hegu ho, Pathen tahsan hon vang, gal a ahechen lou ho thusei hi pom thei pou hinte kati. Hichun tunin Bible isim na hin, iga vet na le, mi khat in chapa ni anei in, khat pa koma tunin lengpi leiya natong in konin, tia asol in ahi. Kanom poi, che ponge, tin apa ana donbut in. Khat pa koma chun asei in, hitima chun asei na hile, che nang kati he pa, atin, ahinla ache tapon ahi. Amasapa chun, che ponge tipa chun alung ahei in, khonung in lengpi leiya natong dingin akon e ti chu. Hallelujah. Hiche teni chu, koi joh chu apa lunga chon joh ham, ati chu la na. Ahile amasapa joh chu atile, tunia kasei nom chu tin Jesun adonbut in, kaidong ho le noti ho hi Pathen gam a nangho sanga lut masa ding ahi ti chu. Hallelujah. Tuchung thuphon toh hin kitoh kasah dan dan chu. Kitoh chet jeng ahi na. Hiche a hin, thusei dinga in gon uva chun, kalungthim a, hiche thu hi kalunga hung kilang ahi. Ahile, tuni hin, ivet na le, amahon, koi joh chu, pa lunga chon joh ham, ti Jesun ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahi ve, koi joh chu ham, apa lunga chon pa chu. Ati chu. Ahile tuni hin Pathen in eingailu uvin. Alengpi leiya natong dingin, vaikon dingin, inam ahung hol in. Koi ham, kalengpi leiya natong ding, tin Pathen in kouna ahung bol in, kouna dah aging in. Ahile, ahung sam tan ahile, ahile, koimachan, ima agel lou, kiti le, tah jong atahsan lou ho. Alunghei dinga jong agin jong aginchat lou ho. Nam lamkai, nam sepai hon, alung ahei uvin. Hallelujah. Kidang mong mong. Mitlhi long in atauvin, amitlhi lon nau chu kamu a, video a kamu a ahile, nasatah in conviction kihong kaumna a kalhan. Hallelujah. Hichan geiya akom uva kisihna neithei pa chu, tuna ahung pa khu Pathen hing jing ahi ti ka proof mai tai. Amaho taona jal in. Ahile, chua chun, kei jong, kahung vaikon doh in, ahile, lhagao mang thu asei laitah in, akichai kon in kahung in ahile. Hia chun Pathen in, a-on eihoupi in. Eihoupi nau chu kapom tan. Keima jong kahina kakihet chen tan. Pathen a dinga natong, lengpi leiya natong dinga, kana kilepna jong kahedoh tan. Hiche jouse chu kei abonchan admit, commitment kanei tan. Pakai michonse kahi tin, dilsu in mitlhi long katauvin. Pung makhai lele kan lap ahin, chua chun Pathen in kakoma nasatah in eihoupin, lhagao mang nakhohsah tapouve ti chun eisun ahi. Hichun Pathen kathangvah in, tuni chan geiyin kapang in, kathei khamkham in kapang jing in, Pathen in hatna eipen, damna jong eipe tai. Hallelujah. Ahile, mi in imacha asim lou, Bible jong ahepouvin, ajil jong ajil pouvin, tengle houbung in ima jong akoi lou ho ahi ti vang chu asei khel uvin. Amaho sanga chu kitong jo ding ahin. Ahinla lhangpi a hom a chu asei hin tin, numei chapang ho hi asei nau hile chun le thu chom ahin. Tua hi kavet a ahile miching tahtah, mithem tahtah, officer, gazetted officer, tengle scientist lam hihen lang, tengle hetna philosopher, ahiloule miching mithem tamtah inam sunga, online hen lang, mun chom chom hen lang, state chom hen lang, country chom chom hen lang, tengle miching mithem tamtah Pathen in akouna o aja tan ahi. Hallelujah. Ilhom pouve. Angol khon khon ho chu ana khong peh peh uvin tin. Limsa hiuvin, kei vang ima kasei lou ahitai. Damlal kiti ho loi jong ima kasem lou. Kalimsah lou ahitai. Ana ja jongle ja tahen. Nang lai lai itin, pamai isan ahivangin, ol ol a kahoupi hin, kum khat lhing ding chan kahoupi hin, akidoi lou phat a kadalhah ahi. Tuchan hi apengin, ahivang kalimsah lou ahitai. Chang khat sei langin donbut ding jeh a chu, thilha upa in ti jeh uva chu na. Tua ATM channel hihen lang chuteng le, Adventist a, ahilou le, jat chom chom a, ho jong khu, ima donbut hih uvin kati chu. Ama don don a hilai proof lou chu ipi asei sei u ham na. Kana lou. Phachom lou. Amaho dinga manthahna kiseidoh beh mo ahi. Lungset um tah ahi ve ti kaseidoh nom in ahi. Hichun tu chunga lengpi lei natong dinga, nang imacha a kigel lou hijongle chun Pathen in ima khat dinga nagon ahi. Hallelujah. Tuna Pathen in eigon ahile koi adang in eigon hijongle khoh lou pia. Pathen in thao nanu ta ahile chun navahsel in chen lang tong le chun kichai chu le. Pathen in mopohna napeh chu appointment, ordain nabol le kichai jeng ahi. Mihem in ordain eibol sang Pathen ordain esoi eibol chu loupi jo. Thupi jo. Vannoi ijat sei jongle tunia hi, kon ijat sei jongle tunia hi, Pathen in ahetpi nam ihiuvin, ahetpi chate ihiuvin, ahetpi, chuteng le, goulo ding chate ihi jiuvin Pathen thangvah ute na. Akikou masapan che nange tin, ache tapon, che ponge tipa ache chu, ngaito ute tunin sopite ho. Akikou masa ho, nungjam tamtah um jongle, tunin Pathen in kot ahong nalai e, hallelujah. Che ponge, katahsan poi ti jongle chun tunin hung tan kati chu. Kanam mite ho, hung uvin, Pathen akiphongpa hi, tunin thilha natiu chu ahipoi. Hatchungnung Emmanuel Pathen ahi. Alpha le Omega Pathen ahi. Ama bou hi tonsot Pathen ahi. Koima dang aumpoi. Tuna nasei seipa, thujopa nang nahi bouvin ahi. Nang joh Pathen in hou nahipon, thilha hou joh nahin, Pathen nasempa hi tahsan lang bel le chun nanga dinga phachom joh ahi. Job bung 42, chang 5, chang 6 chu sim ahile. Hichu keiman nang hi kana a bou kana jah nahin. Tunin kamit tah in nangma hi kamu chen tan. Hiche jeh a chu leivui le vutvam lah a kalung hei in, kalung kahei tai ati chu la. Hallelujah. Tunin Job Pathen ana nel in. Pathen in question 140 langa apen. Ahivangin chang khat jong adonbut ngam tapon. Tun vang, kana a bou kana jah nahin. Kana hechen pon, hijongle tunin kamit tah in nangma kamu chen in. Leivui le vutvam lah a kisem bou kahi, kakihet chen tai tin lung ahei tai. Hallelujah. Nang jong tunia hi ima nahipoi, jongle Pathen in a-o eihung vil uvin, ama o eijahsah tauvin, ngailutna in eikou jing uvin, chuteng le ama thilbol kidang tahtah ho imusah tauvin, teng le ijahsah tauvin, tunin miracle tamtah Pathen in na atong tan, imu chen tauvin, ija tauvin, thilha lenggam ijat ham khat suhbei in aumin, chuteng le Pathen in ana damlou ho eidamsah uvin. Ama ahung kiphun in, mi tamtah aja aja in, suhdam in aum uvin. Keima jong, hiche hui jong, ahilou le, ipi ham got neocha jong kathoh thei lou hin. Pakai, ka-op jong anom pon. Nangma neidamsah tan tia katao le tun kadam tan ahi. Hallelujah. Over, ti chu jacket ham, ipi ham khat, gari neo a kalhai jongle, chulai kamutsah nom lou. Ahivanga jan hi tam, iti ama chu, kanom nom a kalhai jongle khoh kata lou. Pathen in eidamsah tai. Pathen natoh aloupi e, sopite ho. Tuna, Job in Pathen ahetchet phat in, kalung kahei tai ti banga hi. Tuna hung kile hei kit dingin Pathen in eikou jing uvin. Amit tah a, amu chen phat na, leivui le vutvam bou kahin. Pakai tunin nangma kamu chen tai ti banga. Tuna hilai muna kholchen ho jouse imu chen tauvin, vannoi miten ijat sei hen lang, dem hen lang, hijongle, eiho vang lungmong dingin Pathen in lungmonna thu eihil uvin, kicha lou dingin eisei uvin, gal le tol um jongle eilhamon uvin, teng le mi hampha ahiuve, mi vangpha nahiuve, mi nunnom nahiuve, eiti tauvin ahi. Hallelujah. Hiche jeh a chu Pathen in Eiho vang chu eikoi uva, eikoina uva hi kitah tah a i um teng ule, hichu ama toh gasoh dinga, ama kin bol dinga Pathen in lengpi leiya kon dinga, keima che ponge ana ti jongle chun tua nahung ngai le, tunia hi Pakai lunglhaina mi nahi ding ahi. Bible Psalm number 139, chang 7, chang 8 isim a le, na lhagao dalha a hoilama kache a, na angsunga kona hoilama kajam ding ham? Vana kaldoh jongleng nangma na um in, noimi gama lupna kisem jongleng hichea chun nangma na um e. Vana kaldoh jongleng nangma na um in, ahiloule, twikhanglen lai lunga lut, che jongleng hichea chu neikaidoh thotho ding ahi tina ahi. I Pau Pathen, eingailupa, eitungdoh diuva kitempa, tunin Pathen cha hina jong loupi tah, tunin Pathen cha eisah tauvin, van gou lo dingin tunin Pathen in eiseipeh tauvin, anunnom chate chu ihi tauve. Hia chu eiho Pakai angsunga kona jammang ding le, tengle potdoh dinga tunia hi kigon nalai u ham? Pakai hi hingjing Pathen ahin, aman eitundoh diu ahin, gal jong eisatpeh diuva avantilte, tunia hi eiho sanga tamjo akoi ahin. Tujing tujan WhatsApp ivet nai le lainat aumin, isopi a umtalou ho ivet nai le lainat aumin. Tunin hijongle, tuna amahon jong lung ahet theina dinga hi, Pathen kouna hi ajah diu hi, Pakai in angailutna, tunia hi phat akoi nalai hi. Akhutia le tuna hi, inam pumpi hin lung ihei uva, Pathen lung ito uva, ama kin ibol diu hi, Pakai eingansenau kin chu ahi. Ahile tuni hin sopite ho, nangin ipi nabol ding ham? Pakai anga kona ijam kit nalai ding ham? Tunin hungin kihouto te tia phat jousea eikou jingpa, eingailupa, eiho chonset sanga chungnung jo a eingailupau hi, tunin dalha lou dingin Pathen in eikou jing uve. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Taona khat namang utin, taona imanna diuva, mi tampin tahsan hijongle, eiho eingailupau a-o ija thei uvin, tengle kipa thu seiu hitin na. Pathen koma kipa thu seiu hitin. Aman eingansenau ho jouse hi, tunia hi itoh molso uva, hiche taona mei itiu ho jong hi, thanom tah a pan ilah jing thei diuvin taona kilhan soh kei utin. Koi hijongleu hen, itoh ithamnau, tichu inam pumpi uva, Pathen kouna hi ijah soh kei na diuvin tao ute kati. Ipi jeh in akidalha um diu hi da um ding ahi. Nangma insung, keima insung a jong tuni hin, itiham khat a vat um thei nalai hi. Akhoh khat chu ipi ham tile, ajo a kasei bangin, ini kipuinau, ikithuhilnau, ahilouleh kilamkainau ho hi, Pathen thu behseh ana hi talou jeh in, kiti henlang le ama diu ahin. Society dan a, ahilouleh houbung maimai a ta chu adan a, community khat chu ta chu kiloikhom la phai ti dan a, hitabanga chu society khat tabanga ini um dan uvin ahung kilang tan. Khuti lou hi henlang le, o, tu chunga hi, ibonchauva hi Pathen dihtah, lhagao a le, lhagao a thutah ana hou hileu hen. Tuna hung kouna ho hi, umlou ding kati. Ipi jeh in, ilou chal behseh jeh uva, adihlou a i um phat uva, Pathen in eingailut jeh uva iman thah diu. Ada jeh a hung kounau ahi, na. Ama tohgon ahi, ingailut jeh u ahin. Hiche kouna hi iboncha, itahsan soh na diuva itao diu ahi. Aman anganse nam mite ho, ahilouleh lamkai ho jong taopiu hitin na. Chu jouse ding khatvei chu tao hitin, tunia eihon kipa thu isei diu, tengle eihon jong toh molso na nei thei ding u, inam pumpi in hichelai Pathen kouna hi atahsan soh thei ding. Tao hitin, mopohna nei ho jong taopiu hitin, achaina chu keiman hin bol tang kate, taona nei ute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pathen vahchoi la, ngailha tauvin. Bible mun khat in simdoh kit ing katin, taona khatvei in chena diuva chomcha na houlim utin. Deuteronomy danbu 2na bung 8 chang 17 le 17 na bou hin sim inge. Nangma nalungthim sunga keima thakang le keima banthan in hitobang houna hi eiholdoh peh ahi tia nasei louna dingin kicheh thei le chun aphai. Pathen in athu isim u ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Achesa 3rd May 23 in, gal lentah, eiho kidintepi thei hilou. Chuteng le, ipi ham, nikhat nini kah a tha chai ding eikigong ahi dungjuiyin, ahile, ami hihen lang teng le, koi hita jongle, eiho toh kimaitopi ding ahi. Neocha jong lhinna kinei lou ahi. Ahinla, Pathen eingailu pau, inam pumpiu eivil pauvin, Pathen dihtah ihou khah jeh uvin, ini tao khah jeh uvin, ahilouleh Pathen koma, ahilouleh ama ini pom khah jeh uvin, itaonau Pathen in asangin, imelmate ho jouse hi aman gal eisatpeh tauvin, jona jong eipe tauvin, imelma masau. Tuin athah, ken hitin kaseiyin, eihon ikilamdoh u ahi kati nomin. Pathen in hichung vana atoh hi akidan dan chu ana seisa ahin. Hui le go ho jong hi keiman namelmate chung uva hi amaho hamsetna kalhunsah ding ahin. Na jong katoh ding ati bang bangin twi alen in, hui le go tamtah anunsah in, eiho imacha, ijat ham khat eisepdoh jiuvin, Israel te Pathen in ana puiya, Goshen gam gil akheh jongle ana lhahsah lou banga, tuna hi imelmate Imphal langa te le eiho hi achomin eikoidoh uvin. Gal lentah eisumang thei ding ho Pathen in tunin eihuhdoh tauvin. Hallelujah. Sugnu lang Langching te kihuhdoh jong chu tuna Pathen in ana toh umlou hile bon uva thi thei. Ahile tuna hi vangset umtah chu hitabanga ahuhdoh pau asumil khou le vang mi vangse hung hi kit diu ahi. Hamsetna kiti hi kipel lou ahi. Mitcho jong akipel pon, kengbai jong akipel pon. Teng le khu, ipi ham, albai jong akipelna aum pon. Jing nikho lhung le ipi to diu ham ti kihe thei lou. Hiai Pathen lungto ngaiyin, Pathen in thil nasatah tah eibolpeh ho hi sumil khah uva le vangset khah diu ahi. Songgil attack abol ni jong chun, ji Songgil lunggim ama um, ahivanga bomb chujat akap vang uva Pathen in aposah lou tam chu, hallelujah. Kidang mong mong tu chunga gal ito vang uva Pathen in eihuhdoh nau hi ahet thei lou pi chu la na, lungdon umdan na, lunggel neilou ahi diu ham kati kei vang. Mo hin hin ahi diu ham ti ka ginmo ahi. Hiche Pathen in ichung uva gal eisatpeh ho le, thil kidang abol ho le, eivil nau, kholchen thei lou, hechen thei lou, mihem a hung peng ho hi lungkham um. Hi ka lungkham mong mong e. Eiho boldoh khat cha um poi, kiti le la kisei khel intin. Ipang nauve, nam sepai ho, VV ho, tamtah athi uve, amang uve, teng le milham jong athi e, hijongle, tuna ibonchauva ithi chai thei u chu la. Pathen thil kidang bol hi, tunia hi, itahsan thei lou le chun mi hamse hi ding. Vangset umtah a kagel khat aumin, May tarik 3 a kipat a August 10, ahilou le August tarik 10 hi ni 100 lhin ni ahi. Gal in dou uva kipat in. Ahile ni 100 ni hi loupi tah in imang uvin. Thupi tah in ikijot uvin. Platform dunga eiho le eiho ikivahchoi uvin. Pathen hatna le Pathen thilbol theina ho hi ihaimil uvin. Pathen credit pe louvin, eiho joh credit ikipe uvin. Pathen ichoi an pouvin, eiho ikiphatsei uvin, platform a sei jousen. Tuna eiho hi mihat te ihiuve, ahilou le khuti te ihiuve, Pathen gal eijopi uve ti sangin, ikithuto jeu ahi tin ikijot khom uvin. Hiche nikho a kipat chun kikhantelna ahung umin, tuni chan geiyin iboi jing uvin ahi. Pathen in asei chu ipi ham ikan simdoh na chun, Na lungthim sunga nangman hiche keiman kaboldoh thu ahi, kakilamdoh ahi, keima hatna jal a kalamdoh ahi tia nasei thei, nasei louna dingin kichithei in, ati. Galjona jong kei khut a kajo ahi ti khau hite sopite ho. Pathen bouvin ajo ahi. Takchapa, kapa chapa, takchanu, kanu chanu, kapu kapate galhang iti uva eiho le ima kihilou. Amin meimei. Kapu kapate British sapkangte ana douvin, kum thum kana douve, ti ho pou isei uva. Ikihan lhon lhon uva, tuna eiho le imacha kiboldoh lou. Aboldoh ho vang kapachat e, Pathen in aumpi e. Hallelujah. WhatsApp la pengpeng a imacha bol lou ho kasei nahi bou. Kap tang, bol tang, imacha hilou. Kon tang, ama la, alupna um um jeng. Kadonbut tam thim ta chu kei jong. Hijeh a hi, tunia hi Pathen hatchungnung gal eijopi pau hi nahet tokah a, tunia hi gal nadou ding. Hijeh chun Pathen hi amasatah a ama gam le chonphatna hol masa leu hen, hicheng se chu nangho jong nakipe diu ati pa hi. Tuni inam pumpin, tunia hi ilung uva igel uva, chuteng le CSO lamkai hen lang koi hijongle, tunia gal lamkai, chuteng le ho jousen jong, ama hi khatna ikoi teng ule, Pathen in gal eisatpi diu ama kitepna ahi. Hallelujah. Chukit le, kum 100 val Pathen ihouvin. Kahouve, Pathen kahouve ti jongleu hen, thutah le lhagaovin Pathen in ahou pouvin. Ahile, tunin, Bible kapom e, kana seitan. Bible kalval jong hi, ima pom lou ding ahi, seitah lou ding ahi tiuvin. Asunga kithu ho hi la ijui kit pouvin. Chonphat le chonset thudol, chonphat thudol la ihethei pouvin. Ibol jouseu chonsetna le thilse bolna lam jenga ihinkho imang tauvin. Ahile Pathen dou mama ibol uvin, Pathen dou mama isei uvin. Chuteng le lungkisihna tuni chan gei hin inei nai pouve, ijat ham khat nam. Akhuti ahile, lhagao va imanthah ding kontah uva ihuhdoh ding uva hung pa hi. Tuna eiho koma hung kiphong pa hi. Tunin ama umlou hile, tuna ibonchauva imanthah diu ahi. Ipi jeh inem, dou mama nabol uva ahile, chamjam a nalou soh kei diu ahi ti. Hijeh a hi Isai bung 1 chang 22 tama chun, dou mama nabol uva ahile, chamjam a nalou soh kei diu ahi ti. Warning um, Pathen chamjam um nalai. Akhuti ahile tunia hi, ahile, sopite ho, vannoi pumpia, tu chunga ahung kiphong Pathen hingjing ahina a proof na chu. Kapen a kipan tuhin kum 66 running kahin, September 25 le 66 kalhin ding ahitan. Ahile, hiche kapen, kakhoina kipat a hi, tuni Pathen in eivil nau thu ho hi, tunia hi, alangkhat a, ja jong kana ja pon, kana ja kha pon. Sei jong ana kisei kha pon. Eiho kom jong ana kiphong kha pon. Bible jong ana kijih kha pon. Ahilou, aman jong kana jih poi tin aseiyin. Ama vang chu Abraham koma kitem pa chu Ur khopia pat a Canaan gam jon dinga akoudoh laiyin Bible thu ana kijih masa pon ahi. Hallelujah. Ana koudoh a thuchang chu khonunga ana jih u ahi bou in ahi. Kum 1600 lang lon in Bible ahung kijih in, mi 41 val in ana jih in, kum ijat jat ham khat ahung lhing in, ahile hiche a chu ana chop khom khom uva ana jih uva ahile, tuni hiche kalval Pathen in natong thei tapon ti eiti kit uvin. Ahile hiche laiya hin, tunia hiche thuphon hi, vannoi pumpi aho ling ahitan, ichenna jouse uva mi ana mu le ana mu lou hoi le, ima jouse hi tunia hi kithe jal lha ahitan. Ahivangin koima chan jong hiche hi asutang thei pon. Tengle dem jongle ima alo thei pon. Ahiloule tunin ipi bol jongleu, tunia hi ahi ding chu hi jing jing. Pathen in eipui ding banga eipui thotho. Aman guide eibol uva, Pastor Seiboi in theocracy ati kha. Ama vaihomna noiya ibol ding ho, ilamjot ding dan Pathen in guide eibol uva, eiho machama jong che talouva. Pathen in ibol khel ding ho jong nom talou. Eitilkhou uva lam eijotsah u hi tunin. O sopite ho, tunia hitobang thil loupi hi koina nam chang am, achang khapouvin ahi. Hallelujah. Miching mithem, alen alal hijongle, tunia hiche mankha kha ho hi, tunia ahampha hi jeng ahi. Abana, tunin group ni in kikhen tauvin, atahsan lou khat, atahsan ho khat, group ni vannoi a um tan ahi. Hallelujah. Amavang ibonchauva pumkhat hidingin Pathen in eikou jing u ahi. Khat hiuvin ati ahi. Akhutia le khat hidinga Pathen in eikounau hi ibola ni a kikhen u ham? Tunin nangman mopohna nanei e. Nangin side nabol langlang chu tunia hi hat ding ahi. Napanpi langlang Pathen chun tunia hi, ahiloule Satan nabesah ahile, na support ahile Satan panpi hi natin. Pathen o ja hon Pathen ipanpi uva le Pathen o ja ho chu group khat hintin. Vannoiya hi group ni a kikhen u hite sopite ho. Hiche hi kichehsah jeng ahi. Atahsan le tahsan lou ho hi gam ni a um u ahitai. Ahivanga chu tua tahsan lou ho hi mi hamse hung hi diu ahi sopite ho. Eiho tahsan ho vang chu mi hampha, mi vangpha chungnung, anunnom, Pathen chate hitauve, hallelujah. Akhuti le tuni hin, Pathen in, tunia eikounau ho hi, ibon uva ijah diu hi, tunia hi Pathen o ahi. Achaina a khat hin sei inge katin, Jeremiah isim a le, nalampi ho le nathilbol ho kisemphat uvin ati ahi. Tuna ilamlah ho jouse hi semphat ngai ahi, Pathen lung ito theina dinga. Pathen mi ngailutna hetna dinga hin, Sadhu Sundar Singh, tunin min phah inge katin. Aman lekhabu ajihna a, mi hausa tah numei khat aumin, asohnu apuiyin, hon thupi tah theiga namkim, agana muna, acha, khohe thil thei til til. Ama hi apuiyin, asohnu jah a, testing, test kabol ding ahi. Tunia kacha hin, kei eingai am, hon sunga theiga ho hi, angai hoiche joh eingai am ti hi, kapatep ding ahi, atin. Ahile asohnu chu, anao chu apetan, kan pepe chu theiga ho hi ahung kah ahile theiga atuitui ho nalo ding, nanehsah ding, nape ding, kei kakisel ding, pahcha phung noi khat na hambol a noiya kakisel ding. Hiphat leh kap jongle nalhep ma atuitui ho nape ding. Hichun nalhep ding ahi. Kei sottah kahung kisel ding ahi. Chuphat le chun koi angai am ti hi ka test ding ahi. Thei adu am, kei eingai am ti joh ka test ding ahi. Ahiloule, tunia thei ho sanga keima noitu hi angaichat jo am ti hi ka test ding ahi. Ahile ahin bol tan ahile, phat chomkhat chu akipah in chapang chu anu jin akichep khompin, hichun ahung kah got na le thei ho lou lhan apen, ahile aneh got jongle ane nom pon, ahung kile hi a, akimvel ahin vet na le anu aholmo tan chapang hin. Kanu hoiya um am tin ahung kap pan tan. Chuphat chun thei ho apen, pahcha ho louvin, adei dei ding apeh le hiche kadei poi, kanu joh kangai e ati tan ahi. Hallelujah. Ahile abol bol ahile, ajoh joh na hin chapang hakhan akap tan, asohnun jong alhep ji ahet lou phat in, anu pahcha phung noiya, hamboh noiya kisel a umnu chun acha kah gin chu angai jou tapon, ahung chomdoh in, He boi, tin acha chu anga apom in, kei sanga tunia thei ho hi nangai ding ham tia katep te ahin. Kei joh neingai ham boi, ken jong nang kangailu e ti chu, hallelujah. Hiche banga hi, vannoi kasem mite hon, vannoi haosatna le loupina jouse angaisang in keima eingai le, keima amaho koma kiphong lou dinga iti kaum dam ati chu, hallelujah. Gel mong mong uvin sopite ho. Pathen in eingailut nau hi gel. Ahinna pumpi tuisun a hung suilhah lou. Naochan pahcha ho sanga anu noitu angai chu la. Anu o joh angaichat chu la. Ahivanga akou a, He nu, tia apen a akap phat na anu kiim jou talou chu la. Tuna inam pumpin jong Pathen ngai leu hen Pathen tuna ilah uva hung kilang intin, itundoh diu ahi. Hallelujah. Kei vang na kasah hi nam pumpiu chonsetna asan dan hi kahe. Pathen ihou pouve. Pathen thusei jong, Pathen thu isei pouvin ahi. Sum bou idei uvin ahi. Mi lhagao iboipi pouvin ahi. Tunin itumpi ding bou igel uvin. Pathen thusei hon jong thutah isei pouvin. Mi thusim bou nasei sei a, Abraham te ho thusim nasei sei a, najui lou le ipi kan ham. Paul thusim bou nakihil uva, AD hi jat jat 53, 54, 95 ma John in lekha asune ti ho chu hil hil tau. Pang apan nom lou pi chu. Alhagao u ama dinga hung kipapa, Pathen in nangailut thu hiche tin seipeh tau. Ibola number 4 a, tuna hi mi ijat thi ham naseipeh lou jeh chu la. Pathen in eiho koma kiphong ding eingah jing uvin ahi. Vannoi leiset pumpi sanga ama, tuna hi ingai jou uva le, Pathen ama koma kiphong lou ding khatcha umlou hi. Sadhu Sundar Singh in asei. Lekha ana jih. Hijeh chun tunin jong inam pumpin Pathen in, o, i-ang uva kiphong ding eikou jing uve. Ahung kiphong tai, tuna eikou tauve, ibola nada ham. Chomcha ikitilkhouna Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Taona nei utin, achaina ding hung hitin. Koi hijongleu hen, inam pumpiuvin, itoh ibol jouse Pathen hi loupina pe taute, sopite ho. Eiho ikivahchoi behseh tauve, inam pumpi. Ikiletsah behseh uve. Bolthei ikisa behseh uve. He ikisa behseh uve. Pathen joh credit pe taute. Ipeh theina ding uvin taute. Nam sepai ho taopeh ute. Amaho jong ahinna apeh u ahi. Gamsung ahilou le ihinnau huhdoh dingin. An jong ne man lou, tui jong don man louvin, melmate toh kina jing ahiuve. Border dunga, chuteng le, thil khat hung suai le, nunao chapang huhdoh dingin pan alauvin ahi. VV ho, volunteer ho, taopeh ute. Inam pumpi uvin lhagao mangthai ding ikhohsah u ngai e. Pathen eikounau jong ahi. Hijeh chun tunia mangthah umlouna dinga Pathen ngailutna o hi ijah tei u ngai e. Ajah soh keina dingin tao ute. Tao achaina chu Pastor Seiboi in imang intin, i program u achaina dingin tao pan taute, bonchauvin. Pakai. Tunin, He Pa, taokhom jing theina lai jeh in eikoi jun. He Pa, ka program te ho jong apen apen a chai chan geiya Pakai. He Pa, kahung kimanchah nau sunga nangin o pha nasah a kaboldoh diuva, pha nasah cheng kaseidoh diuva, pha nasah cheng seidoh thei, sadoh thei. Pa, ka program te ho apen apen chai thei nei koi te nangma kathangvah uve. Tujing tujan thilsoh ho Pakai. Gal le tol thina manna in le lou kihal ho kamu uvin. Pakai, hitia chu o ka Pathen. Gamsunga a, him le thel choiya, thu choiya, ahilou vale jat chom chom a Pakai. Hiche gal douva kasopite ho kahin geldoh uve. Thina manna tote ho jong kahin geldoh uve He Pa. Gal mabana um kahi jiuvin, gal mabana um ho jong kahin geldoh uve Pakai. Amavang mi tampin tuni kagal to u hi. Pakai, gal douva douva, thildang thildang a, Pakai, mutalou, hinkho tampi, tampi kalah uva, kanam sung um ding katahsan un. Tuna kagal dou hi, gal ahipon Pakai, suhkhahna gal ahin. Thina in kapang uvin, athin kapang un, ka in le lou kihal lhan apangin. Ahivanga ipi jeh a gal um ham tia hepha nailouva Pakai. Sopi mi tampi Satan suhngal in kaum nalai jun Pakai. Ipi o kaman uva kasei diu hitam Pakai. Nangin neisuhkhah nadiuva. O Pakai ka Pathen, o lah a, o gangpen tia gal a neikou jongle. Gal kathoh tauvin, ahivang nangma o jahdan kanei thei naipouvin Pakai. Lamkai ho jong kalung u adong tai Pakai. Ipi pen jong hi taona item a kakoi uva, namite ho hi kasuhkhah diu hitam Pakai. Keima mihem hina hin Pakai, suhkhah jou hoi le, hetsah hoi jou thei ahitapoi Pakai. Hijeh a chu gal chu gal douva douva, ahivanga ipi jeh a um ham ti hethei nailou te ho nakhang. Pakai, tunin nang neivil tauvin ka Pathen. Lungset them ka Pathen. He Pa, hiti tabanga nang neivil uva, neiseipeh uva. Nangma o ja thei nailou a hinkho kaman te ho hi, o Pakai ka Pathen. Tunin, galma anga ding ho jong, lhagao vin din thapeh in Pakai. He Pa, sukhang in, jan a jong sukhang in, sun in jong sukhang in Pakai. Agalkap na jeng a jong sukhang in Pakai. Chuti henlang hile, nangma phatsah galsat chu nomtah a, kipah tah a gal asat ding ahi. Josa galsatna Pakai nangin, konin bol in ati a, kona kingaito a, atahsan uva che teng ule, Pakai hansan jong galjona jong, lhagao huhhingna jong tahsa huhhingna jong kasan diu ahi Pakai. Hechen louvin Pakai, tun hin Pakai mi tampi umna lai din katahsan uve. Thu choi te ho, gam choi te ho, gam le leiset nei te ho, Pakai nanga hi neingasah ahi ti hethei lou ho jong Pakai, tunin nang nasuhkhah dan hin katao ahi. Tunin Pakai, lhagao thu a nangin neivilna te ho hethem louva, hiche thu choi a hou lamkai mitcho lhagao a khohah thei nailou ho jong Pakai kahin geldoh uve. Tunin Pakai, nangma jal a damna thu hin phong a, la vahchoi la hin sa a, nangma thu mana hung dinga, Pakai, in muna kona hin dalha a, chulai muna hung kalsong a, taona hung kalsong ho jal in nang kathangvah uvin. Online a pontho tah a, o, achanga ka Pathen lang lhangai geiva umte ho jal in nang kahin thangvah uve He Pa. Jing teng jongle nangin nangailutna neipuikhom kit uvin kati uva, naphatna thangvahna hin pe a, ka Pakai na Jesu mina katao ahi. Amen.